Selâm aleyküm, dostlar! Bugün biz yaqınca tanış olacamız Rustem ağa Kurtmemetovnen ve oña bizim beş sualimizni yollaycamız. Rustem Kurtmemetov belli kemaneci, Hayat taqımınıñ iştirakçisi. Erte yaşlardan ana-babası oña qırımtatar muzıkağa sevgini aşladılar. Ve babanıñ izinden ketip, o da kemaneci olğan. Oquşını bitirgenden soñ o, Mısırda çalışa. Anda vatandaşlarnen beraber çalışmağa qarar bereler. Qırımğa qaytqan soñ Hayat çalğı taqımı peyda ola. Selâm aleyküm, Rustem ağa! Körüşkenimiz içün pek memnünim. Aleyküm selâm, Zeroçka! Çoq sağ ol, men de pek memnünim. Balalıqta nasıl bala ediñiz? Ana-babañız sizden ğururlana edimi? Bilesiñmi, Zeroçka, asılda bu meseleni ana-babadan soramaq kerek. Amma hatırlağanıma köre, balalıqtan tırışa edim öz ana-babanı diñlemek, yahşı oqumaq, amma biraz qaçıra edim. Mına bir mesele edi, balalıqtan bir kere muzıka mektebine öz ana-babama ayttım, men varacam muzıka mektebine, amma özüm işte aldatıp Kettim futbol oynamaya. Men bilesem, er ana-baba öz evlâtınen ğururlana ve men ümüt etem, menim ana-babam menen ğururlana, çünki men er daim areket etem ve tırışam öz, işte, ömür boyunca ve zenaatım boyunca olarnı untandırmamaq ve olarnıñ nasiatlarını ögüne alıp, doğru yolda ketmege. Tılsımlı lampanı tapsañız, nasıl üç istek sorarsıñız? Tılsımlı lampanı tapsam, birinciden ister edim aytmaya, bütün dünyada tınçlıq, amanlıq olsun, insanlar ve milletler öz arasında mabet olsunlar. Ekinciden, öz halqıma tileklerim bar, aves etkenler Vatanğa qaytsın. Ve bunda yañı nesiller qurmağa ve tamır atmağa er kesge Alla yardımcı olsun. Üçünciden, balalıqtan böyle bir arzum bar edi, Stradivari kemanesin işitmek, asılda imkân olsa çalmaq ve qolunda tutmaq, menim içün bu pek büyük şeref olar edi. Balalıqta kim olmağa istediñiz, arzularıñız yerine keldimi? Asılda men doğdım 1983 senesinde ve o vaqıt pek mot edi kosmonavtika ve ep balaçıqlar arz ete ediler kosmonavt olmağa ve men de sırandan qalmayıp dep ister edim kosmonavt olmağa, amma yazıq ki olmadı. Amma babamınıñ arzusı başqa edi. O pek ister edi men çalğıcı olğanıma ve altı yaşından men başladım qatnamaya muzıka mektebine, kemane derslerine ve öyle başlandı menim icadiy yolum. Bala öz ailesinden nasıl eñ müim şeyler bilmek kerek? Aslı da nesil-nesilden qırımtatar qorantalarında böyle şartlar bar edi, qartlarnı ve büyüklerni ürmet etmek, din ve urf-adetlerimizi kütmek, vatanperver olmaq ve eñ müim mesele bugünden bugün, bu, öz qırımtatar tilinde qorantalarımızda laf etmege. Qırımda ve bütün dünyada yaşağan balalarğa nasıl tilekleriñiz bar? Balaçıqlarımızğa böyle bir tilegim bar, qayda olsañız oluñız, unutmañız tek kimsiz, qayda siziñ Vatanıñız, daima tırışıñız öz milletimizge faydalı olmaq ve zenaatımız boyunca yüksek derece çalışmaq ve öz milletini bütün dünyağa tanıtırmaq sizge can yürekten tileyim. Epirimizden seyircilerge sual. Balaçıqlar, ya siz bilesiz bu nasıl nağme? Keçken yayınımıznıñ ğalibi Timur Narmetov, o altı yaşında ve Sarabuz köyünde yaşay, biz onı hayırlaymız. Rustem ağa çalğan nağmeniñ adını tapsañız, Armançıq mecmuasına yarım yılğa abune olacasıñız. Video tübünde layk qoyuñız ve bizim YouTube kanalımızğa abune olmağa unutmañız.